FFATRI'N CAU. FFATRI'N CAU ac yntau'n hanner cant. A theimlad o ddifodiant yn dod fel parddu'n disgyn, yn dwllwch am ei galon, a'r dyfodol yn rhoi clep yn ei wyneb. Dyfodol a dôl mewn ardal dlawd. Y mab yn penderfynu mynd i'r fyddin. Y ferch yn chwilio am rhywbeth yn Birmingham, lle mae ganddo yntau chwaer. Tai ar werth siopau'n Cau, ac yn mynd rhwng y cŵn a'r brain, a'r llafnau yna nad oes ganddyn nhw bleser mewn dim, ond mewn hel tafarnau a dinistrio a malu. Ffenestri'r capel hyd yn oed wedi eu pledu, a rhyw rai wedi bod yno'n peintio ar y waliau, punks rule OK a rhegfeydd. Ar y teledydd bob dydd, rhwng breuddwydion siocled, lluniau o ladd, plant bach yn llwgu, pobl fela'n sgwrnygu. A hen deimlad yn crynhoi ynddo yntau, fel pry coff yn symud ar ei war. Fod y sioe I gyd yn mynd yn racs. Syrthiad o wyneb ni, syrthiad o